Tóile futbol kélar moidanor mazé aziya noóile háliya, honó honó somoi fottík din maramari, dóradóri, honó somoi zodi eçé mazkáne zodi osubida ói de óile, ek foijja ek foijja maramari diyóre, maramari dóradóri diyóre, haçahaçi diyóre, kunakuni óne náki noó? Honó futbol kéla cúru óite loi céc foijjonto, thim céc on foijjonto maramari noó de bóli, aij foijjonto itihásor modde zeéñtte óite loiyóre Inglenor modde futbol kéla cúru óiye, Fransor modde zeéñtte óite loiyóre futbol kéla udbódon óiye, eéñtte óite loiyóre eén honó kiyó dolil dahá di no faribó bóle, ze thim cúruttú óite loi céc foijjonto maramari noó, eén honó futbol kéla dahá di no faribó. Tóile buzá zar, mere muhtaram dustó buzurgó, juwan murubbiyan ókkol, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, futbol kéla hoó de yíanor mazé kotla kotli ttin aró bicí dhoóñr fitna bas, maramari don, dóradóri don, e boro fitna yían faa zane náki no za? E boro fitna yían asé de etolla futbol kélare muftiyane keram ókkole háram kéla hoiyóre fotowa diye. Hoçoilla báiya? Futbol kéla hálal náki háram? Age hálal hoón, age ki? Hálal. Háram banai félaiye de añára. Ki harone háram? Ek nombor haron óilde befordogi. Beforda solon, befordar ikká son, duniyan háram. E duniya háram eçe futbol kéla moidanot faa za náki no za? Erfor dui nombor ki? Fitna, fitna, fitna. Fitna yían kiyóttu aró marattok? Kotla kotli, kunakuni gorónottu aró Allah hoiyé de marattok óilde fitna. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e fitna ziyán asé yían futbol kélar moidanot faa za de etolla futbol kélare háram hoiyóre fotowa diye muftiyane keram ókkole, mere muhtaram dustó buzurgó. Cúdu duiyan haron no, e futbol kélar modde mumin muminat ókkol, musolman ókkol Allar uore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iman anonor fore sobsaite boro foroz ziyán accíl, yíanor nam óilde nomaz. E nomaz yíanor behetarami futbol kélar moidanor mazé faa zane náki no za? Allah taala kafer ókkololla jahannam toiyar gorí raikké de yíanor dolil diye arek ayator modde, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." E ayator modde Allah taala jonnot toiyar gorí raikké de, redi gorí raikké de yíanor dolil diye, jonnot hallai, zibá muttaki hoó íballai jonnot. Ó duniyar musolman, táile e dui ayator duara buzít farir, Allah taala jonnot toiyar gorí raikké, jahannam toiyar gorí raikké. Jonnot toiyar goijjé de Allah taala jonnotillai, musolmanollai, imandarollai. Allah taala jahannam toiyar gorí raikké de jahannami ólollai, kafer ólollai. Allah taalar monca musolman ókkol jahannamor rasta ektiyar no goríyore jonnotor rasta ektiyar gore fán, subhanallah. Insan zati zodi ei jinissanor cúkuriya zodi moot foijjonto adai goitto sa, Allah banaiyé de Islam dormor knowledge diyore musolmanor dormo kobul gorónor añçiya di Allah toiyar goijjé. Abar Allah taala hoiyé de añár monca jahannamot don noó, musolmanore jonnotot don. Ar jonnot toiyar gorí raikké de musolmanolla, muminolla, muttokillai. Tóile Allah banaibar age óite loi, banano cúru óite loi, banai baade óite loi, hár ekkán boktita, hár ekkán nosihat, beggúnor duara añára buzít farir de, añárare Allattún hoçé dibolla mon, jonnotot dibolla mon. Cúdu banoiyar moksód zodi yián ói táke de óile, cúdu yiánor cúkuriya zodi moot foijjonto adai gorí, tao céc gorí no faijjum. Étalla Allar arefin ókkole fuañitte uthíre ki hoiyé? کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تھا دودھ سے پالا۔ Ó Allah, onor cúkuriya keéngorí adai goríyum? Kiyamot foijjonto zodi sujudat fori táki de óileyo onor cúkuriya adai no óibo. Ze cómoi añáttun dat no accíl, añí sabai hái no faittám, date than diyóre háibar zoggo no accíl, añáttun dat no accíl, ói cómoi foijjonto maar dudor bath diyóre, bathor dud diyóre one añáre falon goijjó de, íba none one Allah. Tóile banoiya cúdu jonnotot dibo hoi hoi aij foijjonto asé Kurane Kerimor modde hotá. Íbar cúkuriya zodi moot foijjonto sójidot táki, tarfore yó céc no óibo. Taile mera muhtaram dustó buzurgó, Allar hílkiyotor moksód, Allar bananor moksód, uddecco iín añára buzít faijjí, Allattún añáráre jahannamot dibolla mone no hoór. Kintu aññí edde onor hátor hamair harone, théngor lorasorar harone, akol bebohár gorár dike takaile, zoban estemal gorár mikká takaile, sok larar mikká takaile, aññí edde one beggúne jahannamor rastar dike añçír, nauzubillah. وكنتم على شفا حفرة فأنقذكم من النار. Añára jahannamor gañrár hañsat zaiyóre tíyai táikkílam. Allah kintu añáráre jahannamor gañrár hañsattún, farottún Allah añáráre hefazot goijjé, jonnoti banaibólla Allah taala añáráre bibinno rasta dahái diyé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor fuainyor lorasora, aññí edde onor fuainyor matá óite loiyóre théng foijjonto, fucák óite loiyóre zobanottún hotá bair gorá, hát lara, théng lara, hár ekkán jisimor ajsador mikká sailé, aññí edde onor fuain hámica jahannamor rastar mikká añçedde baade jonnotor rasta ektiyar goredde añára no dekí. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, uggúa asé de aññí jahannamor rasta no sini, jonnotor rasta no sini. Añár hañsé jonnotor dawot no foóñse, jahannamor dawot no foóñse. Aññí eén ekkán zagar mazé bondi accílam, zeçé foór no dekí, alu no dekí, asman no dekí, zomin no dekí. Eén hoibar honó cúzuk nái. Onor hañsé azinna binna kolimar dawot doya toblighi sáñti. Ulamaye keram ókkol, imam sáheb, hótib sáheb, waiz sáheb, 24 gónta onor hanor mazé awaz der, ó musolman, ibá óilde jonnotor rasta, ibá óilde jahannamor rasta. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Tottú mone hoódde óile jonnotor rasta ektiyar gorit faribi, ar tottú mone hoódde óile jahannamor rasta ektiyar gori faribi. Mera muhtaram dustó buzurgó, azinna binna Kurane dhak der, hadise dhak der, ulamaye keram ókkole dhak der. Tarfore zodi aññí zodi añár añça ziyán asé yián jahannamor rastar mikká zaiyóre añçidde óile, añár kodom ziyán asé yián zodi jahannamor rastar mikká kodom odde óile, añár zoban yiánore zodi jahannamor rastar mazé bebohár goijjí de óile, añáre nize nize aññí halakiyotor rastar mazé félai fán no óibo né? ولا تهلكوا. Tuáñra nizere nize hálak no óiyo, hálakor rastar mazé no félaiyó. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Tuáñra nizere nize dola musa óiyore hálakiyotor rastar mazé uñthí no foijjó. Nizere nize félai no diyó hálakiyotor modde. Kintu añárar lorasora, hotábartara, añárar fuain ókkolor kodom dewa, nozor dewa, hát estemal gorá, théng estemal gorá, zoban estemal gorá, hár ekkán jinis óilde jahannamor rasta ektiyar gorí, nauzubillah. Otoco mera muhtaram dustó buzurgó, Allah taalattún añárar foti muhábbot asé de etolla, eéñtte óite loiyóre hoói goi aiyér, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allar hílkiyotor moksód, Allah sára pitibir honó kiyór ebadot no gorón, ek Allar ebadot gorón. Allah hoó, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Tuáñra óilde khair ummot, behétor ummot. Tuáñrare manúicore faida foóñsaibólla bair gorá giyé. Añár duara manúicottú faida faa foribó. Añár duara zeén areggúa manúic hostot no foré. Ehón añára ziín gorí, nas gan goillé yó cúdu añálla gorídde no, añár duara areggúa manúic gunar rasta ektiyar goré. Fualla buani beiccé de, cúdu añár iín hóti ódde no, añár dan dhak, ban dhak, uttor dhak, doin dhak, beggúnore jahannamor rasta dahái. Hár ekkán jinisor mazé cúdu manúicor nuksaniyot foóñsaidde yián asé, faida foóñsaidde no dekí. Otoco Allah hoói de, أخرجت للناس, mufassirine keram ókkole tofsir gorédde, أي لنفع الناس, maincóre faida foóñsaibólla Allah bair goré. Bair gorá giyé de añáráre, bana giyé de, toiyar gorá giyé de maincóre faida foóñsaibólla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Añárar hár ekkán noça soça kodom beggún manúicoré faida foóñsonor ebong Allar ebadotor mikká moksód zodi noódde óile, yián zodi zahér noódde óile, tóile Allar sisthir, Allar hílkiyotor, Allar moncár mukálofote zibon haçaidde óile, Allah beggún dahá di baade, beggún sinonor baade, zanonor baade yó zodi añára jahannamor rasta ektiyar gorídde óile, íbar cásti dhabol. Buzonor uore gorédde étolla. Hozorote Imam Azom Abu Hanifa rahmatulláhi alai tar kitafor bútore lekédde, honó bandaré zodi ekebare eçé somazor bútore aitó nodi, zongolor bútore raái dedde óile bondi gorí, honó manúic zongolor bútore zodi bocóbac gorédde óileyo, hodé íbattú zongolor bútore Allar uore iman anonnán foroz. Íba tobligor dawot nofa, ulamaye keram ókkolor dawot nofa, maikor awaz nofúne, azan nofúne, kessú nofúnileyó, hodé íbattún eçé bútore, zongolor bútore, asman banaiyé de íba hon, zomin banaiyé de íba hon, pahár forbot banaiyé de íba hon, gas gosala banaiyé de íba hon, zór dedde íba hon, roid dedde íba hon, cít dedde íba hon, batac dedde íba hon, iín beggúnor mikká sinta gorí, fikír gorí, íbattú hodé Allar uore iman anonnán foroz, subhánallah. Tóile ebar one yián hoit faribán né? Añár hañsé kolimar dawot nofoóñse, añár hañsé illallar dawot nofoóñse, toblig wala noóiye, ulamaye keram ókkol noóiye, eén hoibar honó cúzuk asé? Ar ehón to solodda obostár modde eén honó goli nái, eén honó mosjid, eén honó gór nái, eén honó doroza nái, eén honó blok nái, eén honó ward nái, eén honó kuna nái, eén honó zaga nái, ze zagar modde la ilaha illallah Muhammadur Rosulullar dawot nofoóñse de eén honó zaga nái. Ebbe honó góror mazé honódin toblig wala no zadiri, íbar góror mazé adinna binna azanor awaz fúna zar né náki no zar de? Azanor bútore Allar dawot asé né náki nái? Azanor bútore cáhadotolla asé né náki nái? Azanor bútore Rosulor cáhadotor cákki asé né náki nái? Allar nobi de Muhammadur Rosulullah, yiánor cákki, Allah ze Allah, Allah sára honó mabud nái, yiánor cákki yó e azanor bútore asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor hañsé dawot nofoóñse hoiyóre basibar honó cúzuk nái, goli tákibar honó rasta nái. Aññí edde onottún 24 gónta maikor awaz, azanor awaz, ulamaye keram ókkolor mikká saileyó kolimar dawot bair ó. Ulamaye keram ókkolor matá óite loiyóre théng foijjonto fucák zuún asé, iín beggúnottún touhidor elan fúna za. Tobligi wala rastattún añçibar cómot mazé ze cómoi gasthot bair ó, e gasthor lainor mikká saileyó nobuwotor resalotor somojdar buzá za né náki no za? Beggúnor buzá za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, nizor átore théngore hálakiyotor mazé no félaiyó. Ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, ó duniyar musolman, honó honó cómoi manúic ókkolottún somfot nosto ói zai. Goru zodi sur gorí loi giyé de óile, dhahaite zodi goru sur gorí loi giyé de óile, somfot sur gorí loi giyé de óile, mal doulot sur gorí loi giyé de óile, manúic íbattún ekká ekká ferecani lage né náki bicí ferecani lage? Bicí ferecani lage. Gór dhahaiti goillé, suri goillé, furi furi zailói, somfot nosto ói zailói, manúic íbattú ek dóronor ocánti zahér ó, ferecani zahér ó. Háre, gór furi giyói, somfot céc ói giyói. Zomin hárai félai, somfot céc ói giyói. Don doulot céc ói giyói. Suri loi giyói, dhahaiti loi giyói. Folotinor tole yíano furi giyói. Tóile aró ferecani. Tóile manúic ólor somfot háronor fore ek ek cómoi manúic ferecanit fore, ocántit fore. Ó Allah, edún musibot ken matar uore uçíl? Honó honó cómoi honó góror modde zodi cámi mara za, bouwor monnan cóñço táke, bou mara zaile zamair monnan cóñço táke, maa baf mara zonor fore fuain mon cóñço táke, fuain mara zonor fore maa bafor mon cóñço táke. Ek ek zonottú ek ek torika loiyóre monor mazé ferecani ó, beta ó. Zodi duniyabi honó jinis zodi hárai zargói de óile, somfot zodi hárai zargói de óile, aññí edde onottún dilor mazé ek ek cómoi ek ek ferecani lage gó. Allar nobi formar, ó duniyar musolman ól, أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Onottún zodi sairgán jinis táke de óile, hoán jinis ze? Sairgán jinis zodi añár de onor bútore táke de óile, Muslim Córifor hadisor modde Hozrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Allar nobi formaye, sairgán jinis zodi onor bútore táke de óile, onottún zodi mayo nai, bafo nai, don doulot nai, somfotti nai, kissú nai, beggún hálak ói giyói, beggún dóngco ói giyói. Allar nobi formar, "Fala alaika ma fataka minad dunya." Hóde sairgán jinis zodi onor bútore táke de óile, onottú ar kissú no tákileyo, Allar nobi hóde tuáñttú beggún asé, subhanallah. Jinis hoán? Sairgán. Táke de óile añárar bútore, Allar nobi hóde tuáñttú kissú no tákileyo, beggún hárai felaiyó, ekela zibon háraite laiggó, dano nai, bano nai, uttoro nai, dokkíno nai, háibar moto kissú nai. Tarforeyo ei sairgán jinis táke de óile, tuáñr bútore duniyabi zuún asé, íno asé, duniyalla za za zorurot lage, íno asé, ahérator mazé ziín lagibo, Allah íno beggún di raikké, subhanallah. Ek nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, maik íba ekká gorí ki firai diya zaibo na? Musuri gorí firai di fare na só. Maikor awaz aái no faitto. Ar to fottí din mahfil te íba golai bol no fa. Musuri di fare na só ekká gorí. Tóile ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, e ze sairgán jinis onor bútore tákile beggún asé en hoó zaibo. Onottún hárai geleyo hárai no za, Allah taala onore beggún di raikké en hoó zaibo. Ek nombor, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Hifzu amana." Ek nombor óilde amanotor hefazot. Amanotdari zar bútore asé, maiyafua óileyo, morotfua óileyo, íba bura óileyo, juan óileyo, gura óileyo, Allar nobi hóde, onor bútore din duniya, ahérat Allah beggún di raikké, tuáñttú honó jinisor obab nai, subhanallah. Ek nombor ki ze? Amanot. Sairgán ín añí azir ali maze maze onora yad goijjón. Sóhi hadisor riwayot onuzai. Tóile ek nombor hifzu amana. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, amanotor hefazotdari. Añí edde one mone gorí de, tiañr busta zoma dile amanot, gór biçar mazé táki dile, raiyoti zominor mazé táki dile, yián ekkán amanot. Zomin bondók diye amanot, córno bondók diye amanot, goru sagol bondók diye amanot, zaga zomin bondók diye amanot, tiañr fuca, tiañr bandil zoma diye amanot. Yiánore añí edde one amanot buli mone gorí. Ó duniyar musolman, cúdu ínore amanot hoó de no, ínor fore fore aró eto boro boro amanot ókkol añí edde onor bútore asé, ziínore añí edde one amanot buli mone no gorí. Ziínore añí edde one amanot hoiyóre honódin zobanottú baáir no gorí, endilla kissú amanot. Mere muhtaram dustó buzurgó, zaga zominor amanot, ínor foijjonto añárar bútore ehtemam nai. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Makkar zominottún hijrot gorónor fore Modina Corif zeéñtte aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó, ei Modina Corif aiyónor fore ze cómoi ek zagattún manúic zodi ar ek zagar mazé aái zargói de óile, bodhar hoó de yián ekka ekka gorom ór náki beci gorom ór? Sadaron yián to Arkanor musolman ól Bangladecor zominot aiccón de. Erfor areggúa manúic abar Arkanor mazé wafes zaito saiyé, rastattún zeddúrot fai eddúror mazé thíki diyóre guli mari mari félai náki no mare? Kiyá? Bodhar hoó de yián tohón ettú gorom ói zagói. Ek zagar manúic ar ek zagar mazé hijrot goillé, abar dusára bar golon nan cóhoze mumkin noó, egrimen sára. Tóile endilla goromor halotor mazé foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozrote Ali rodiyallahu taala anhure dhak diyóre hoór, "Ó Ali, añí to ettó óite loiyóre amin accílam. Allar nobir nobuwotor cíkar zodi no gorédde óileyo kafer óile, nobi de yián mani no loileyo, kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi amanotdar de yián bóle kafer ókkole foijjonto mani loito." Subhanallah. Allar nobi amin de yiánor kafer ókkole ki no goittó? Occíkar no goittó. Nobi de yián mani no loito óileyo, kintu kissú kafer ókkol accíl de, cúdu kissú kafer no, Somosto kafer ól beggúne Allar nobi de amanotdar, amin accíl, yíanoré beggúne saport goittó. Nobuwotor yían dawa goillé yían mani noloilé noloitó de, kintu amanotor gán Allar nobiré mani loitó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobir amanotdari, eto amanotdari, nobuwotor dawat dedde yían foijjonto mani nolor kafer óle, kintu amanotdar de yían kafer ókkole foijjonto mani loitó. Allar nobi Hozrote Ali rodiyallahu taala anhure dhak diyóre hoór, "Ó Ali, añár hañsé kissú Mokkar zominor manúic ólor amanot accíl. Añára to hijrot goríyore Modinar zominot aigiyói. E kissú amanot endilla kothin halot soledde halotor maze foijjonto Allar nobi Hozrote Alir maddom diyóre amanotin Mokkar zominor maze foóñsai diye." Subhanallah. Ken halot? Kothin soledde halotor maze, kothin, kothin. En kothin óre, yián to sadharon border ziyán asé, yiánor halot soón nai. Uggwá manúic añára Facebookot dekí de, mobailot dekí de, yián to hon fara ekkánor maze far óiyore, góror maze dhoóñr tetoi gas asé. Tetoi gasor maze tetoi faitto giyé de bosta loi. Eçe tetoi farar bosta loiyóre bor tetoi gasor uore uçí. Tolottú zaiyóre Mog bagi zaiyóre kintu guli mari diyé, eçe mori giyé gasor uore. Tóile guli maijjé ká, hijrot gorí ek zagat aigiyói, erfore zaga zomin zun asé, kaferor átot ói giyói. Zaror maze tetoi gas accíl íbattún lalsi táki no faredde, nizor zominor tetoi faribólla, gasor tetoi faribólla giyé. Kafer ókkole hoódde, "Tuáñrar zomin to tuáñra árai giyé goi, ín añárar. Añárar ejazot sára gasor maze uçí boi táikke mane oforad." Tolottú thíki mari. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek zagar manúic arek zagar maze hijrot gorí aiyér goi de óile, abar dusra abar zomin yíanor maze kissúlla zon yían eto beci asan jinis no. Kissú dito zon, kissú ainto zon, kissúlla zon. Yían eto sohos mosala no, kothinottún kothin mosala. Endilla kothin soledde halotor maze foijjonto Allar nobi Hozrote Ali rodiyallahu taala anhure dhak diyóre hoór, "Ó Ali, añár hañsé manúic ólor kissú amanot asé, e amanottún ekká one Mokkar zominot zaiyóre ekká foóñsai do goi." Subhanallah. Zaile zan kobza gorer, mari felar, dóri felar, bañdí felar de halotor maze foijjonto Allar nobi ki foóñsai dibolla redi ói giyói? Amanot foóñsai dibolla. Ar añára keén goijjí? Eçe bóle lenden accíl, gas baiye, ara baiye, guda goijjíl, zol goijjé, e goijjé, se goijjé, eçe lenden accíl, eçe fara erar attiya ín no de, hóde eçe erun eçe eri aigiyé. Keén amanot dassó? Hóde hijrot goijjé, eçe beggín eri aigiyé, eçe erun eçe hóde. Asóle ki amanotor mosala gán dile ne? Uggwá asé de amanot, ar uggwá asé de zamanot. Amanotor jinis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai, Allar nobi zeén gorí óre adai goijjé, amanotdari deháiye, añára Rosulor ummot ói zodi Rosulor fore acor óibolla saidde óile, añárattún e torika loiyóre amanotdari adai gora foribó. Tóile ín óilde taka foicár lenden, taka foicár amanot, zaga zominor amanot, zanuaror amanot, sagol amanot diye, goru amanot diye, zomin amanot diye, taka foicá amanot diye, cúdu ínor nam amanot noó, cúdu ínore amanot hoó de noó. Ínottún aró beci dami dami amanot, zinore añí edde one amanot buli mone no gorí. Ere bútore ekkán amanotor nam óilde hukukul ibad, bondar hók. Bondar hók zaga zomin, taka foicá beggín óit fare. Er bútore ekkán óilde iffatun nas. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa, tuáñra manúic ólor iffot, manúic ólor somman ziyán asé, manúic ólor izzot ziyán asé, yián ekkán beci boro amanot. Ó musolmanor maiyafuwa, tuáñra tin rastar muammade boi boire añí edde one folanar gibot gorí, cekayot gorí. Omuk maiyafuar izzot loiyóre tanatani dir, omuk morotfuar izzot loiyóre tanatani dir. Ó musolman, añí edde one ze musolmanor izzot loiyóre tanatani di, yián pitibir zominor modde sobsaite beci boro amanot. Manúicor izzot nosto goron, manúicor ekkán somman, izzot, Ibá maiyafua óilok, morotfua óilok, ibár somman yián dóri rakón, yián pitibir zominor mazé sobsaite beci amanot, boro amanot. Haron Allar amanot zodi héyanot ódde óile, zemon nomaz, Allar dewa amanot, iín Allar hók, ar uggwá óilde bondar hók. Allar hók edde bondar hókor mazé cúdu eddúr bec hom. Allar hók honókiye zodi nosto goijjé, háyate borái no fari mori giyói, tóile Allah íbar honókkan amolor mikká sai, Allah ki gorit fare? Maf gorit fare. Kintu bondar hók, bondaye zetukkún maf no gore, Allah hoódde añí totukkún foijjonto moidane hácoror mazé ibáre maf gori ditam no. Allahu Akbar. Tóile bondar hók, bondar amanot ekka ekka boro náki beci boro de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Al-ghibatu ashaddu minaz zina." Cúru táite óite loi hádis añí edde one fottí zonor hanot foijjé, gibot gora hoóde yián, mal loiyóre zena gorónottún aró, zenar gunáttún aró beci sokto guná, beci dhoóñr guná buli hoór. Ó duniyar musolman ókkol, añí edde onottú matár mazé buzón no aiyé, gibotor guná zodi eto boro ódde óile, zenar guná goródde ibáre mol faddér, ibáre rasta rasta duñra, sentaror mala forar. Ki goijjé de? Zena goijjé de, gór thaille de. Cearmenor dháke loi giyé, membar sábor dháke loi giyé, mazir dháke loi giyé, mazi sáb, e suri goijjé de noó, gór thaille de. Noton belet aní mol faddé. Fáça zuta di, golar mazé mala fidai di. Hossúar fáça gorí fidai di, rastattú áñçai di. Ar zodi no goródde óile kom az kom bañdí sañdí óile, neká óile gorai de, abiyot óile. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hoódde, gibotor guná ziyán asé yián zenar gunáttún aró boro. Ar añí edde onor zehónor mazé buzá no aiyé, gibotor guná zodi zenar gunáttún aró boro ódde óile, ar gibotor gunár honó dóronor cásti no dekí, zenar guná ziyán asé yiánor gorom gorom cásti dekí. Gorom gorom cásti zenar gunár. Táile buzá zar, zenar guná boro guná añárar nozdik, gibotor guná boro noó. Gibotor guná zodi boro óito, rastar mazé, fotór mazé boi boiyóre goródde ítaralla cásti tákito, mazi sábor hañsé ekkán cástir bebosta tákito, ulamaye keram ókkolor dorbaror mazé ekkán cástir bebosta tákito, sorkari babe ekkán cástir bebosta rakíto. Ehón añára to gibot goródde íballa sádin, rastat boi boiyóre, duanot boi boiyóre, bol kélar fildot boi boiyóre, duanor siçot boi boiyóre, mobailor kuna sibi sibi, mobail hanor mazé lagai di, hoto dhoilla torika loiyóre, añí edde one gibotor guná gorí, aij foijjonto hono itihasor mazé fai hone, hono sorkare, hono razaye, hono presidente, hono maziye, hono hed maziye, hono appuange, hono sekretariye, hono endilla ukkodaye, hono endilla MP sábe, cearmen sábe, membar sábe, hono decor presidente gibot goijjé de etolla manúic íbare ziyol hanor mazé fosai, manúic íbare rasta rasta dherelai diye, endilla honodin cásti hono funa giyé né? Tóile Allar nobi hoódde gibotor guná zenar gunáttún aró dhoóñr. Ar añára buzáidde añárar amolor dara cásti ziín añára zenar guná goródde íbare dir, íin loi buzáidde Allar nobir hádisor hotá añára no mani, añára hoóidde gibotor guná, ki hoóde, zenar gunáttún aró sóñço, zenar guná dhoóñr, etolla cásti dir, gibotor guná sóñço, etolla cásti no dir, nauzubillah. Ílla buzá no zar? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, asóle ki endilla na? Allar nobir hádis honodin misá nái. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar taalar fokkóttun zetukkún foijjonto hóbor no foóñsa Allar nobir dorbarot, totukkún foijjonto bóle Allar nobir zoban yián ar no kúle, bondo raké. Allah taala zetukkún ordar no de, cíkai no de, zanai no de, Allar nobir zoban yiánottún honodin endilla azanaiya hotá, azainna hotá, nozainna hotá Allar nobi muk diyóre honodin bair no goré, subhanallah. Tóile Allaye cíkai diba de bair óren hoilé Allar nobir hotár mazé honodin misá óibo no ze? Ar añára gorídde amol onuzai gibotor gunár cásti nái, zenar gunár cásti asé, yián mani Allar nobir hotáre añára misá dhorainné náki no dhoraidde? Jiníccán añárattún mesal sára buzonor no aiyér. Gibotor guná ze boro, zenar guná ze gibotor gunáttún aró súñço. Jiníccán asóle añára knowledge loi no zani, no buzí. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam arek hádisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde ekzone arekzonor izzot nosto goijje, ekzone arekzonor iffot nosto goijje, somman nosto goijje, gibotor maiddom di óilo, ze hono torika loi zodi somman nosto goijje de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala zibe izzot nosto goijje, somman nosto goijje, manúic ibare jahannamor oinor siyolor hora diyore, jahannamor oinor siyolor biçi foraiyore, manúic ibare moidane hácoror modde bole bañdi rakibo, nauzubillah. Allah bañdi rakibo. Zetukkun foijjonto gibot goijje de, cekayot goijje de, izzot nosto goijje de, yiánor dolil ani di no fare. Ó duniyar musolman, añár górot dahá uggwá maiyafua asé, izzotwala, cúndori maiyafua. Añár futolla zeéñtte sai no de, ar górottu zeéñtte saito aiccé boni lagaiyé. Añár górot dahá uggwá morotfua asé, e morotfua iba cúndor morotfua, elomdar, háfeze Kuran, alem, mastor, daktor, mufti sáb. Ibálla zeéñtte maiyafua añár góror gua sai, añára zeéñtte zerfua iba ibáre dibolla sailam, tar mazé zeéñtte no loi za. Añára zerfua zeéñtte di no fari, ar górottu zeéñtte zerfua dibolla saito aiccé, añára górottún boni dilam de, ítaró morotfua ibár akhlak ziyán asé yián cúndor nái. Tóile ek góror morotfuar izzot nosto gorer, ar góror maiyafuar izzot nosto gorer. Ó duniyar musolman ól, ekzone arekzonor izzot nosto gora, ekzone arekzonor somman nosto gora, yián ze eto boro kobira guná, ziyán Allah taala zar gibot goijjó, zar izzot nosto goijjó, zar somman nosto goijjó, ibáye zetukkun foijjonto maf no gore, totukkun foijjonto Allaye maf no goribo hoiye Muslim Tirmizi Corifor hádisor modde Hozrot Abu Hurairata rodiyallahu taala anhu boyan formar, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, ó duniyar musolman, gibot goijje, cekayot goijje, zena goijje, zena goijje de yián Allar dorbaror mazé maf saá de óile, ibár sasti hái félaiye de óile, Allah taala banda ibár zenar guná yián maf gori donor sombabona beci asé. Allar nobi formar, zibár izzot nosto goijje, somman nosto goijje, zibár gibot goijje, sahibul gibot ziba asé, zibár gibot gora giyé, ibá zetukkun foijjonto maf no gore, zibár izzot nosto gora giyé, zibár somman nosto gora giyé, ibá zetukkun foijjonto maf no gore, añí Allaye tui bondare totukkun foijjonto maf no goribo. Etolla ziba manúicor somman nosto goribo, izzot nosto goribo, e manúic ibáre kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala pitibir somosto manúic ókkole deké fán gorí, pitibir somosto manúic ókkole nozor dit fare fán gorí óre, Allah taala jahannamor oinor hora diyóre, agunor beçi diyóre manúic ibáre thunir mazé bañdi rakibo, nauzubillah. Tóile tarfore añára gibot gorír keno, cekayot keno gorír, keno farir? Allah taala jahannam banaiye, sát tobka jahannam, sát dhoilla sáttan jahannamor nam asé. Ér bútore ekkán jahannamor nam óilde Sakar namok jahannam, Sakar, Sakar. ما سلككم في سقر؟ Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddom diyóre pitibir manúic ókkolore Allar Kuranor bani funai der. Allah taala kissú manúic ókkolore Sakar namok jahannamottún furaiyóre abar zeéñtte jonnotot goraibo. Jonnotot loi zonor fore ekzone arekzonottún fusár goribo, jonnoti wala zin age óite jonnotot accíl, úne fusár goribo, "ما سلككم في سقر؟" Ó dustó ahbab, aijja onorattún Sakar namok jahannamot kiyólla furiyóre aá foijjé, añáráre ekká hoó. Ítara hoibo de, añára sairgán jinisor harone añárattún hoçé fura foijjé, Sakar namok jahannamot fura foijjé. Hoán jinisor harone? Sairgán. Uggwá maincóttu sairgán jinis táke de óile, ar kessú no táke de óileyo, Allar nobi hoiyé de íbattú din duniya ahérat beggún asé. Kintu añí hoán cúru goijjílam de, ekkán, yíanor nam ki nam? Amanot. E amanotottú cér façi aññí ar mikká giyói diya. Maincé manúicor izzot ziín nosto goré, yián ekkán amanot. Manúicor cúndoijjo nosto gorón, íbar sikiuriti nosto gorón, íbar kualiti nosto gorón, íbar bóbiccot zindigir mazé dak lagon, yián ekkán boço amanot. Tóile Sakor namok jahannamor mazé zolonor fore abar jonnotot zeéñtte zaibo, age zodi jonnotot goille dóne fusár goribo, Sakor namok jahannamottú zoli aiccé de manúic ól. Tuáñra ki harone, ki amolor harone Sakor namok jahannamot zoille de, karar hoó? Ítara hoibo, "لم نك من المصلين." Sairgár harone añára jahannam, Sakor namok jahannamot zoilli, ér bútore ekkán óilde añára thík moto nomás adai no goittám, yiánor harone añárattú Sakor namok jahannamot zola foijjé. Sairgánottú haron ekkán hoiyé. لم نك من المصلين. Nomás ebbe no foré de noó. Nomás ebbe no foré de, kintu kafere no foré de. Íba abar jonnotot goille mani íba tóile musolman. Sakor namok jahannamottún zoliyóre abar jonnotot goille mani íba tóile imandar manúic, musolman manúic. Cásti hoónor fore jonnotot dusara bar goille mere muhtaram dustó buzurgó. Añáráre Sakor namok jahannamor mazé zolai de ki harone hoit faro né? لم نك من المصلين. Ek nombor haron, añára thík moto nomás adai no goittám. Ó bebsa goron de manúic ól, kéladula goron de manúic ól, aijja aññí donor harone kélar maçor mazé cúdu ekzon manúic no, futbol kéla zodi onor górot dhakot dóile, ek faijja loiyóre arek faijja loi thim diye dóile, hono manúic óle asoror nomás adai no goré. Cúdu asoror nomás adai no goré de no, ítara mogorifor nomás adai no goré. Ó duniyar musolman ól, futbol kéla hono haram de no. للرياضة الجسمية, nizor orzisollai, córiror biyam hísabe zodi hono manúic zodi córiyotor niyom kanun mani zodi ere futbol kéla dóile futbol kéla halal. Futbol kéla hono asole haram de no. Kissú kissú amolor harone, aññí donor kissú amolor harone futbol kéla yiánore muftiyane keram ókkole haram kéla hoi fotowa de. Hoto haram kéla hé? Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindor sotor matá óite loiyóre theng foijjonto, morotfuaindor sotor nagi óite loiyóre añçu foijjonto. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hodún hodún kéluwar ókkole kéla biccór mazé añçur uore hor dahá za né, añçur uore ze hor tuliyóre nizor córil dahá de né náki no de? Hodé bettún sotor dahá zar, ze sotor dhakon nan foroz. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sotor dahá don haram, sotor son nan haram. Zibá kélar íbar zodi añçur uore zodi hor uçí giyé dóile, manúic íba harami rasta diyóre futbol kélar. Ar kissú manúic óle sai táke de óna harami torika loiyóre nozor der. Tóile ek nombor befordogir haram ziyán asé yían futbol kélar mazé lazem. Nor bóle honikka hoit faribó? Tóile occíkar goríbar kissú nai. Sotor ziyán asé yían foroz dhakon nan. Tóile ek nombor sotor dhakar foroz nosto. Dui nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, somazor mazé manúic óle hoziya de, maramari de, haçahaçi de, dóradóri de, guli maramari de, der náki no de? Maramari dibar age hoziya ó, kiris loiyóre duñrali zaibar age hoziya ó, guli maribar age hoziya ó. Hoziya yían hoóde, yíanoré hoóde Kuranor bácai fitna. Allah Kuranor mazé dolil der, "والفتنة أشد من القتل." Kotolor tin aró bóle bicí marattok oforad yían óilde fitna bazi gorón. Fitna gorí bade maramari aiyé de. Age dóradóri, kusakusi, galagali bade lamba do bair gorí de, no de. Tóile maramari tin aró age hoziya fitna hoóde yían age. Etólla Allah hoódde kotolor tin aró boyonkor, bicí dhabol óilde fitna gorón. Tóile futbol kélar moidanor mazé aziya no óile háliya, hono hono somoi fottík din maramari, dóradóri, honó somoi zodi eçé mazkáne zodi osubida ói de óile, ek foijja ek foijja maramari diyóre, maramari dóradóri diyóre, haçahaçi diyóre, kunakuni óne náki no? Honó futbol kéla cúru óite loi céc foijjonto, thim céc on foijjonto maramari no de buli, aij foijjonto itihásor modde zeéñtte óite loiyóre Inglenor modde futbol kéla cúru óiye, Fransor modde zeéñtte óite loiyóre futbol kéla udbódon óiye, eéñtte óite loiyóre eén honókiye dolil dahái di no faribó bóle, ze thim cúruttu óite loi céc foijjonto maramari no, eén honó futbol kéla dahái no faribó. Tóile buzá zar mane, muhtaram dustó buzurgó, juwan murubbiyán ókkol, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, futbol kéla hoó de yíanor mazé kotla kotli tin aró bicí dhoóñr fitnabaz, maramari don, dóradóri don, e boro fitna yían fa za né náki no za? E boro fitna yían asé de etolla futbol kélaré muftiyane keram ókkole háram kéla hoiyóre fotuwa diyé. Hoçé faiya? Futbol kéla hálal náki háram? Age hálal hoón, age ki? Hálal. Háram banai félaiye de añára. Ki harone háram? Ek nombor haron óilde befordogi. Beforda solon, befordar ikká son, duniyan háram. E duniya háram, eçé futbol kéla moidanot fa za náki no za? Erfore dui nombor ki? Fitna, fitna, fitna. Fitna yían kiyóttu aró marattok? Kotla kotli, kunakuni gorónottu aró Allah hoiyé de marattok óilde fitna. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e fitna ziyán asé yían futbol kélar moidanot fa za de etolla futbol kélaré háram hoiyóre fotuwa diyé muftiyane keram ókkole, mere muhtaram dustó buzurgó. Cúdu duiyan haron no, e futbol kélar modde mumin muminat ókkol, musolman ókkol, Allar uore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iman anonor fore sobsaite boro foroz ziyán accíl, yíanor nam óilde nomaz. E nomaz yíanor behétor ami futbol kélar moidanor mazé fa za né náki no za? Cúdu ekzon no, 1000 no, 2000 manúic zodi Ayomor fildor mazé zodi futbol kélar mazé házir ói de óile, e 2000 manúice asóror nomaz, mogorifor nomaz no fore, nauzubillah. Keéngori hálale fotuwa dibo mane? Tóile zeçé Allar sorasori forozor birodita gora za, yían modde imam sáheb azan diyóre nomaz forar, ar mosjidor geçor mazé zodi añárar fuzziyain de futbol kélar de óile asóror nomaz bad di, mogorifor nomaz ó zargói, asóror nomaz ó zargói de óile, e kéla yíanor harone, e aññí edde Allar diwa sobsaite boro dami foroz, yíanor aññí edde fiddi fan no ne, nauzubillah. Etolla Allar sobsaite boro foroz ziyán asé, yíanor behétor ami ó, e harone futbol kéla, ammar futbol kéla ziyán asé, yíanore háram hoiyóre fotuwa de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdu ekkán no, e futbol kélar moidanor modde aññí edde ze Allah taala aññí edde uggwá matá diyé, e matá ibá endilla izzot wala, endilla kimot wala. Matár zodi tar sira táke de óile, brainor mazé hono somossa dahá za de óile, manúic ibá nize fehána gorí óre, nizor fehána nize galot de né náki no de? Matá bála tákile, brain bála tákile bála. Ar no ói, eén foólo añára dekkí, zibá nizor fehána gorí nize galot diyé. Ki nái de? Matár brain nosto ói giyé de, akól nosto ói giyé de. Tóile e matár mazé Allah gúri di raikké de, cúdu matá uore Allah endilla izzot wala banaiyé, endilla kimot wala banaiyé. Hono manúicor zodi matá no táke de óile, ibáre ar ki no hoibó? Insán no hoibó. Hattá ke fotuwar kitabor mazé, hono góror mazé sóbi lotkai asé, fua 10 kelas fas óiye, ki hoó de, buiyora loiye, metrik fas óiye, gondul óiye. Tóile añára íbar sóbigán góror mazé fergua uggwá matát diyé lotkai diyé náki no di? No di. Gondul óiye íba matát di añára hoçé lotkai di? Góror mazé lotkai di. Hoó de íbar fothuwán zodi onottú hálal goittó mone hoó de óile, ete sóbi lotkai don bina zorurote háram. ID card loi fothu banait fare. Sim card or mazé mal suraibálla onottún card yián toiyar gora foribó, sóbi tula foribó. Añárar ki hoó de, e eriyar ek moulovi sáb, kúb nekkar, dindar, forhézgar, nam hoilé siniban. E sóbi no baitte, no baitte, sóbi mara foille, añáttun eçe de sóbi mara foille, añí uaicca tákiyum. 5-6 bosór foijjonto uaicca táikki. Eçe soil no hái, no hái, hosto gorí soil. 7 bosór fore abar baiddo ói rodo ki maitté za foijje, sóbi maitté za foijje. Tóile iín óilde zorurotor sóbi. Airport or mazé passport banaibálla, ID card banaibálla, sim card or mazé onottú card banaibálla, ze honó torika loi kissú sorkari niyom onuzai sóbi tule, iín óilde jaiz, zorurot. Ar zodi añára foñte foñte selfi tulir, haindar hañsat zai, tiañrar hañsat zai, gasór hañsat zai, báñgiyar goi de yián deháir, ke hoó de birisor tole fahána zomi giyé de yián deháir, sáda zomi giyé de yián deháir, añárar nala thaçi giyé soiya, faní no soler de, fuli giyé, Háfez Zolik sábor hefzohána foijjonto faní uçí giyé. Kiyón deháir, iín honó zorurot sára, nize tíaiyóre sóbi gorón, selfi tulón, iín óilde zorurotor baire. Tóile zorurotor bútore táki ki gorít fare? Sóbi tulít fare, zorurotor baire tulít no fare. Toi yián buzáibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allah insánore akól diye, brain diye, e matá íba ze eto dami, ekkán sóbi lotkai diye, sóbi yíanore zodi matá ba haçi loi félai de óile, hoto sóbi yían tái faribó, haram no óibo, gór yíanor mazé. Tóile buzá zadde matá óilde asól. Matá duniyabi kéttere yó, ahérator kéttere yó, córiyotor kéttere yó, masálar kéttere yó, matár sobsaite beci gurutto. Matá loi félai de óile ar insán hoó no zaibo, iín góror mazé aró 10cán lotkai tákile guná no óibo. Matá táker, ar kessú nái, tóile guná óibo. Tóile matá zibá asé, íba kimoti. E matá kimoti de yíanor ekkán dolil. Allah taala edde onore mar feçottún foóñsaibar somot de duniyar zominot Allaye honó manúic ólore hoor fiñdai foóñsai no hono. Honó manúicore honó hoor fiñdai foóñsai no hono. Honó manúic ólore hoor fiñdai no foóñsa. Allaye córil ziyán asé, yíanor matá óite loiyóre théng foijjonto agagura lenda funa foóñse, kintu matá zibá asé, íbare Allah taala forda ola de, matá íba kimoti de yían buzáibolla, cúço masum baiccár matár mazé sul diyóre foida goijjé né ki no goré? Allaye aññí edde onore yían buzáibolla, mere muhtaram dustó buzurgó, fura córil lenda funa, fura córilor mazé matá zibá asé, íba beci kimoti. E matár rok zodi nosto ódde óile, akól zodi nosto ódde óile, brain zodi nosto ódde óile, manúic íbare insán no hoibo, manúic íbare gom manúic no hoibo, manúic íbare fool hoibo. E hotálla aññí edde onottún matá íbare nomaz foitte tíaile tufi diyóre, guri diyóre nomaz fora fore né ki no fore? Bout kiyé añárar zuan ókkol bairé di ehón hóde tufi sárai nomaz ói zagói. Somazor mazé kissú ala hadis marka manúic bair ódde, ín age no accíl, baattún íba asór farár diribo. Mobailottún, netottún dekér, añí nabinna asór íba farár eçé bútore. Hóde tufi sára ki ói zaibo? Nomaz ói zaibo. Añára tó hoi tufi sára nomaz ói zaibo, tufi matát don honó foroz noó. Tufi matát don foroz noó, tufi sára nomaz óibo. Tobe tufi dedde óile nomaz sánor mazé aró beci borkot óibo. Tufir eto boro jalaliyot asé, kamaliyot asé tufir bútore. Allaye tufir maddóm diyóre bohú manúic ókkolore boro boro fetnattú hefazot formá, subhanallah. Bazaror mazé añçile toboli golaré alada gorí basi loit fare né ki no fare? Tufir wasitaye. Hatta ke one adá raitta zodi gobír raitta cekfustor samne tuáñra añçi zo, uggúa tufi sára, uggúa tufi wala. Emon nizor suk dehá dekkí, tufi sára bare zogói en hoiyé, tufi sára zibá asé, tufi walaré zogói en hoiyé, tufi sára zibá asé, ibáre dhakiyóre sek gorá cúru goijjé. E tufir maddóm di cúdu ek zagat somman no, Allah pitibir anase kanase tufir maddóm di manúicoré sommanito banai. Cúdu yián laine mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor modde tufi sára óile nomaz ó, kintu tufi matát don yián ekkán sunnoti torikar bútore, akabirin ókkolor, salihin ókkolor lebasor bútore. Etolla ó musolman, añára ebadot gorí de, ebadotor mazé hoto dhoilla búl torika asé, ín añára no zani. Añárar sóhi torika zagaiyum, lagaiyum to duror hotá. Añárar bútore zodi aró sári dewa fa zadde óile, tufi félai diya fa zadde óile, añárar bútore zodi hát lamba hoor findon félai diya fa zadde óile, aññí ziyán gorír yíanor mazé bol diya hoitto duror hotá, ehón aró intu homai félai diyan ekkán ar bekoifa no naya. Zibá tufi sára nomaz óibo hoór, íte cúndor gorí sura Fatiha fori no zane. Ítar nomaz sánor mazé sura Fatiha foron na foroz? Ítar nomaz sánor mazé hom az hom tinnúa ayat mukhosto gorí telawot goron nan foroz? Yián íte no zane. Ítar to forozor honó hóbor nái. Ó ekkán mustahabi dorojar sunnot, ekkán sunnot yián loi thanatani, hóde yián no óileyo soler. Tóile yián buzaibolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala matá zibá asé ibáre sommanito banai, izzot wala banai. Mar feçottú aibár somot beggúnore lenda funa banai, matá zibá asé, ibáre aññí donolla Allah taala izzot gora foribó de yián buzáibolla matár mazé sul diyóre foida goijjé, subhanallah. Endilla izzot wala matá, ibár mazé futbol kélar moidanor mazé nalat foijjé de, rastat foijjé de, fekánat foijjé de, endilla nafaki zagat foijjé de. 30 zonor 30 lati, 24 zonor 24 lati háiye de. E futbol ibá aññí dona izzot wala, izzot matá ibár mazé bazainna náki no bazar? Abar en ekkán zagar mazé futbol ibáre bazar, ze zagar mazé Allah taala 30 fara Kuran golai diye, ze sinar mazé Allah taala cúdu 30 fara no, kiyó kiyór zehanor mazé 30 fara fore, Buhári Córifor sinar bútore, Muslim Córifor sinar bútore, Allar nobir somosto hádis beggún mukosto. Ibáre muháddes hoó, ibáre mufti sáb hoó, ibáre moulana sáb hoó, ibáre mastor sáb hoó, daktor sáb hoó, zibar bútore daktori elóm asé, zar sinar mazé, zar sinar bútore Barmis elóm asé, duniyabi elóm asé, zar sinar bútore fuzziyan ókkolore rasta dahánor elóm asé. Idún elóm ze sinar bútore raikké, e sina ibár iyanor modde aññí done futbolore keéngori bazar? Era muhtaram dustó buzurg, ibá háfez noó, hom az hom ibár sinar bútore 10 sura to mukosto asé. Ibár sinar bútore to Ayatul Kursi to mukosto asé, sair kul to mukosto asé, sura Hácoror céc tin ayat to mukosto asé, sura Bakarar céc dui ayat to mukosto asé. Ibár bútore hom az hom dua óile mukosto asé. Ibá to fehana goribar somot dua, fehanattún bairibar somot dua, gúm zabar somot dua, gúmottu uçibar somot dua, hána háibar somot dua, hána háibar somot dua. Ze hono somot dua gore de, Allar nobir hádisor dua ín to ibár sinar bútore asé, musolman. E futbol kélar moidanor modde 24 zonor 24 lati háiye de manúic ibáre futbol ibá keéngori onor sinar mazé Kuranor uore dakka lagai faro, nauzubillah. Cúdu tái no, añára muhtaram dustó buzurg, e futbol kéla saibolla buli, futbol kélalla buli, aijja aññí donor somajor modde eto boro boro bifod ókkol, musibot ókkol dehá za, mere muhtaram dustó buzurg. Etukkún hoi diyé óile somajor mazé kélar dunor hotá. Ehón óile pitibir ze hono rastro, pitibir World Cup or kéla hoó, World Cup futbol kéla hoó, ze hono zagar mazé duro mobailor mazé aññí donottún kéla saá foredde óile, telebíconor mazé kéla saá foredde óile, mere muhtaram dustó buzurg, e kélaré kendro goríyore aññí donor fuzziyaindor iman foijjonto nosto ói zar, gore náki no? Futbol kéla to sorasori háram de no. Aññí donor hátor hamair harone, thengor lorasorar harone, zibbar lorasorar harone, sokor lorasorar harone futbol kéla háram banai diyé. Ó musolman, ze Yuhudi ókkol, Kiristan ókkol, Boddin ókkol musolmanor bifokke tali lagaille kafer ókkol, e kafer ókkolor muhabbot keéngori aññí donor kolbor bútore dhukai raikké? Bout kiyé hoó, hoó de ítara rifuzi ókkolor lai emon kissú der, ítarar fokkobadittó no goille India bondo gorí félaibo. Etolla añára ekka ítarar awase tali didde, ítara añáralla aró beci dholar barai dibo. Bout siyasoti manúic, elomdar manúic, duniyabi elomdar, engori boi boi hoiba. Há, moloi ókkole hoó de maik dóri dóri uzor dibo. Eçé aiyóre ítarar háibo de, ítarar biruddé awaz dibo. Añára zar háiyore, zar lobonor kuththá hái, tar lobonor kuththáré ki gorí no di, uñí gorí no di hoó de añára. Hoó de añára Kiristan ókkolor potaka tulí de, ítarar futbol kélar muriddi kiyólla hoitó né, ítara añáráre lalon falon goré de, tara nauzubillahi min zalik. Lalon falon ki Kiristane goré de náki Allah goré de? Accá, musolman ókkole zedún torika loiyóre Yuhudi Kiristan ókkolor birodita kemfor zominot, kemfor baire gorér, ín ki ítarar hañsé zana nái niki? Namaz foredde ín Kiristan dormor baire no nái? Ruza rakedde ín Kiristan dormor baire noó? Zikir goredde ín Kiristan dormor baire noó? Idor namaz foredde ín Kiristan dormor baire no nái? Sodka goredde ín Kiristan dormor birodita no nái? Ek ekkán torika musolman ókkole ziín goré, fottí ekkán lorasora Kiristan dormor birodita. Tarfore ki tará añáráre hábar, tarfore ki tará añáráre aní der, tarfore ki añáráre aní der, luwai der, gusái der. Tóile buzá zadde, Kiristan dormor birodita goille tará hána bondo gorí de hoddé hotá yián sóiyi noó. Asól falonor malik hon? Allah hábar de nái, Kiristan ókkole hábar de ze. Ín Kiristan ókkole góttu aní de niki? Bout kiyóttu ozana obus hoto Kiristan ókkole aní der, etolla añára ítarar fokkóbadi gorí. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, Allar wada Allaye fura gorédde. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, "والهجرة تهدم ما كان قبلها." Allar bonda bondi ól, zominottú zeéñtte arekkán zominor mazé hijrot goríbo, ei hijrotor wasetai Allah taala bonda bondi ólor goijjé de somosto gunáre bóle maf gorí diye, alhamdulillah. Allah guná ki gorí diye? Erfor Allah hoódde, mere muhtaram dustó buzurgó, ze zatittún fañssán jinis faa zaibo, añí onoráre cúruttún sairgán jinisor hotá hoiyóre, kintu ekkán jinis loi goillí diya. Mazkánottú aiyóre abar ho kisimma manúicoré jahannamot zolibo hoiyé, kintu ek kisimma loi diyé. Abar yíanttú felaiyóre abar fañs kisim uggúa táki. Mere muhtaram dustó buzurgó, e fañssán jinis zodi honó kiyór bútore faa zadde óile Allah taala manúic íbare tin dhoilla rizik dibo hoiyé, tin dhoilla niyamot dibo hoiyé. Ek nombor, ze somosto manúic ólor samne Allar zikir gorónor fore fore manúic íbattún dhor foidá, Allar nam fúnonor fore fore dhor foidá. Dui nombor mazé Allar nicánat ókkol boyan goille, Allar zikir goille, Kurane Kerimor zikir goille, manúic íbar dilor mazé bála lage. Tin nombor mazé Allar uore tawakkul gore. Sair nombor mazé nomaz kayem gore. Fañs nombor mazé Allar rastar mazé hóros gore. E fañssán jinis zodi añárar donor bútore faa zadde óile Allah taala añárare tin dhoilla niyamot diyóre Allah añárare kúci rakíbo, alhamdulillah. Ek nombor, "لهم درجات عند ربهم." Allah taala añárar donolla ahérator mazé beci beci tobka ókkol raikké, izzotor saman ókkol raikké. Dui nombor mazé, "ومغفرة", Allah taala manúic inor gunáre maf goríbo, alhamdulillah. Tin nombor mazé, "ورزق كريم." Allah bóle manúic inore izzot rizikor bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Amol hoón ze? Niyamot hoón? Hoile añárar in ze izzot rizik buli hoór, yíanor dolil ki? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ól zomin faronor fore zeéñtte Bangladecor zomin deikké tohón no gaar mazé honó ek dóronor cúndoijja fucák nái. No honnót zaiyóre tákiyum, Kutufalong ne, Balukhali ne, Themkhali ne, Zamtoli ne, Hakimfara ne, hon zagar mazé zaiyóre bosobas goríyum, yíanor honó sikiuriti nái. Bacca uggúa kulot loi, ar uggúa hañdot loi. Bibir gaar mazé zor forer, bura maar gaar mazé zor forer, bura bafor gaar mazé zor forer. Biyoli maiyafuain ókkol hodún hostor maiddome rastattún far ói aiccé. Iín ekkán ekkán hoiyóre céc gorónor honó címa nái, mere muhtaram dustó buzurgó. Idún hosto buk gorónor fore, Bangladecor zominot aiyónor fore, asmanor dike takai takai hoó, Allah, onor wada, zominottú hijrot goille one gunáre maf gorí diba hoó. Añár zomin felaiyóre añáttun aibólla mone no hoó. Ai Allah, añí iman basaibólla zomin yíanot aiyóre asróy loi. Na honó gór nái, na honó háibar moto honó 1 kezi saul nái, no findonor moto honó notun hóor nái. Fuaindóre gat di dim bade ar hóor nái. Añár gaar mazé asé de íba bade ar honó hóor nái. Añár bibir gaar mazé asé de un sára ar honó hóor nái. Ekmatro Allar uore tawakkul goijjé, pitibir honó raza badcá ókkolor uore tawakkul no gore, Allar uore tawakkul goijjé de etolla Allah taala añárar donore fucákor bebosta goijjé, rizikor bebosta goijjé, táibolla zagar bebosta goijjé, en zagar bebosta goijjé, ziba decót táki de ekkúni zominot accíl, ekkáni zominot accíl, duikáni zominot accíl, tarforeyó gór no kula, eçé ekkán súço ekkán doc háte de 15 wattá ekkán zagar bútore ek dhákottún ziyór zamai ó, ar ek dhákottún futor bou ó rakíbar moto Allah taala zomin yíanoré robar banai diyé né náki no de? Subhanallah. Allah cúdu zominor bebosta gorí diyé de no, Allah cúdu hóoror bebosta gorí diyé de no. Ó Allar fañssán wada zodi onor bútore faa zadde óile, amol faa zadde óile, Allaye onore izzot rizikor bebosta gorí dibo hoiyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Añí donor bútore hoito, Allattú fosóndo lage de, e fañssán amol faa giyé, Allar uore tawakkul gora faa giyé de yíanor usilai Allah taala añí donore endilla izzot rizikor bebosta gorí diyé. En manúic honó manúic no accíl, zominot accíl niya, somazor mazé 40 gór táke de óile, 30 30 gór manúic ókkole ham goríyoré górot zabi somade 1 kezi 2 kezi saul sára górot goil no gole de en honó manúic no accíl. Beggúnottún bazaror mazé soil kini kiniyoré górot zaiyóre nizor fuainzaindor mukor mazé háñci tuça foitto. Endilla manúic ókkol foijjonto zomin yiánor modde ek bosta soil góror bútore anedde manúic íbattún kualor sam kura no forer, íbar hát nosto no óiyo, théng nosto no óiyo. Allah taala en izzotte rizikor bebosta gorí diye, ekebare gañçar duare soilor bosta golai diyóre, monottún mukottún háñci bair goijjé né naki no gore? Subhanallah. Hoto kintu huzur añára kiyó to hosara háidde. Mera muhtaram dosto buzurgo, hosara noó. Hosara hoilé guná óibo, búl óibo. Iín Allar wada, Allah izzotte rizikor bebosta goríbo hoiyé. Iín óilde musolmanor hók. Ó musolman, musolmanor hók hontú hoidde hoit faro né? Boddin ókkole, Yuhudi Nasrani ókkole, Kiristan ókkole, bedormi ókkole añárar fuainzaindor sokor zudi nosto goijjé, Romzanor mazé World Cupor kéla diyóre añárar fuainzaindor ruza nosto goijjé, Romzanor mazé World Cupor futbol kéla di añárar fuain ókkolor ebadot nosto goijjé, seherir somoi borkot nosto goijjé, najaiz torikar mazé dhufai raikké, fojoror nomaz nosto goijjé, zuhuror nomaz nosto goijjé, ecaror nomaz nosto goijjé, añárar fuainzaindor rot nosto goijjé, bol nosto goijjé, sokor zudi nosto goijjé, añárar fuain ókkolor ebadot nosto goijjé, añárar fuain ókkolor hamai nosto goijjé, añárar fuain ókkolor embir nam diyóre 1000, 2000, mace 3000, 4000, 5000 tiya foijjonto e Yuhudi Kiristan ókkolor bajet zaiyóre zommil dewa Allar wada onuzai Allaye geñrit dóri loiyóre musolman ókkolore dusra bar abar ei fusainor malik banai diye. Subhanallah. Iín hosara noó. Iín musolman ókkolor hók. Musolman ókkolor hók cúdu ek torika loi noó, bohút torika loi Yuhudi Kiristan ókkole nosto goijjé, boddin ókkole nosto goijjé. Ó musolman ókkol, cúdu Yuhudi Kiristan noó, Arakanor kafir ókkole foijjonto musolmanor hoto torika loiyóre sompot nosto goijjé, zaga zomin nosto goijjé. Hono hono somoi thañor dang hoiyóre aññí donor nizor zominor házana iín kafir ókkolor hañsé foóñsai diya foijjé né naki no fore? Zomin hár? Añár, onor. Kintu foóñsai diya foijjé de hoçé? Kafir ókkolor bajet. Guda onor mace mace bajet diya foijjé kafir ókkolor dorbar. Bacca zonmo óiye, íba íba bóle tulté thiañ lage. Manúic uggúa moijjé, íba íba bóle ki hoó de, matit dibolla thiañ lage, oñçar lage. Biya gorí bicce to abar oñçar dorkar. Mani ek ek zulum, ek ek zulum beggúnottú cikar ói, aijja musolman ókkol ekkán muslim kantrir mazé asróy loi. Allah hoó de, ó musolman ókkol, Allar wada onuzai Allah tuáñrar gunáre maf gorí diye, Allaye tuáñrar hókore ferot dite, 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 ehón e foijjonto ai foóñsce goi, kafer ókkol, boddin ókkol, zune bibinno torika loiyóre musolmanor hók nosto goijjé, Allaye átore engori gúrai di, onno bab engori musolmanor gañçar duare foóñsai diye, subhanallah. Wa rizqun karim, ye hai izzot wali rizik hai. Allaye izzot wala rizik hábar de. Bout ki rastat boi boi, Kiristan ókkole hosara hotin hát táiba. No buzí hoó de. Kiristan ókkole hosara dóile hát de moulovi sáb, imam sáb, hótib sáb, muhaddes sáb, iín etodine kafer ói zagói. Iín Allar wada, Allah musolmanor hókore dubara musolman ókkolor góror mazé foóñsai di, Allah izzot rizikor malik banai, alhamdulillah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, e futbol kélar moidanor mazé hoto dhoilla torika loiyóre, najaiz torika loiyóre, aññí donor fuain ókkolor hók nosto gorer, izzot nosto gorer, córiyotor címa longon ódde, etolla futbol kéla haram hoiyóre fotowa der. Ó duniyar musolman ókkol, e futbol kéla kélaito zai, deikto zai, aññí donor iman foijjonto hárai félar de manúic dehá zar né naki no zar? Bout ki jarsi gat der, bout ki potaka uçar, bout ki címa, gór ematá óite loi, farar ematá óite loi ematá foijjonto 50,000 tiañ, 1 lokko tiañ hóros goríyore ekebare lamba potaka, lamba bouta toiyari goijjé. Bout ki nizor gór agagura sázai di félaiye. Bout ki ibar gasór mazé lotkai dito zadde, ére mori giyé, nauzubillahi min zalik. Lotkai dito zadde, ére mori giyé. Ken jonnotor rastat goille de honno beci suza. Allah maf gorouk, amin hon. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ziíne añáráre musolman dormottú hárij ói zagói dendilla, Musolman dórmottú neeli zagói de endilla torikar mazé théng di abar e kéla yián honódin hálal hoiyóre ulama ekram ókkole fotuwa dito no sar. Allar nobi hadisor modde formar, "من تشبه بقوم فهو منهم." Hono manúic zodi hono koumor mucabahat ektiyar goijje, sul háçe zodi kiristanor sul háça onuzai háitte de óile, ibar sentar finda zodi kiristan ókkolottún saiyóre, boddin ókkolor torika loiyóre sentar finde, ibar hoor finda, ibar fucak finda zodi kiristan ókkolor torika loiyóre fucak finde, ibar gór bañda kiristan ókkolor torika loiyóre gór bañde, Allar nobi formar, moronor fore Allah taala manúic inor fore hácor goribo, nauzubillah. المرء مع من أحب. Sahabaye keram ókkole zeñtté hañder, "Ya Rosulallah, one to jonnotot zaiba goi, onor loiyóre sakkat óite añárattún hocto óibo, onor ala mokam óibo, onor zaga alada óibo." Duniyar zominor mazé Mosjide Nobobir dan facor ze rum asé, rumor mazé zaile onor loi hotá hoit farir, mosjidor bútore golile onor loi hotá hoit farir, hono sikiuritir dorkar nai, hono bodigardor ejazotor dorkar nai. One zeñtté jonnotor ala dorojat goliba goi, onor zaga yián borabor zaite añárattún hocto ói zaibo. En hoi ek sahaba hañder. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cúm mari táikke kiyá? "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Allar nobi nizor mon gaça hono hotá no hoó. Allah taala zetukkún zanai no de totukkún Allar nobi no hoó. E hotálla e sahabar sualor juab dite zaiyóre Allar nobi bóle zoban bondo gorí cúp táikke kessúkkún. Erfore hoódde, "المرء مع من أحب." Hoódde, ze zare beci muhabbot goijje, ze zar torikare muhabbot goijje, Allah manúic ibare ibar fore hácor goribo, alhamdulillah. Sahaba asá cúru óiye kiyá? Sahabaye keram ókkolottún pitibir somosto don doulot, ma baf, somosto beggúnottún aró, fuzziyán beggúnottún aró muhabbot harore beci accíl? Allar nobir. Etolla tóile buzá zadde ki Allar nobir fore hácor óibo mani Allar nobir loi dahá goitte ar ki no óibo? Hocto no óibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma bonain ól, aijja añárar fuzziyán ókkole Arjentinar Neymar, Yahudi Kiristan ókkol, Brazilor Messi ókkolor, añí donor fuzziyán de potaka loiyóre endilla somazor mazé gorbo dahádde, somazor modde e boddin ókkolor potaka loiyóre leli dedde, hát laredde, théng laredde, zoban laredde, laibot aiyóre endilla gonzi gat diyóre dahádde. Ó musolman ól, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde hono onora moronor fore itarar fore hácor goribo na, añárattún yiánor betai beti do lager. Añí donor góror bútore en fuzziyán asé, mastoror fua, daktoror fua, elomdaror fua, alemor fua, mufti sabor fua, muhaddes sabor fua, imam sabor fua, kotib sabor fua, muhton sabor fua foijjonto emon kissú fuzziyán ókkol dahá zar, zibar baf saile alem, zibar baf saile daktor, zibar baf saile injiniyar, zibar baf saile tobligi wala, zibar ma saile tobligi wala, zibar baf saile hafez saheb, imam saheb, kotib saheb, itar fuzziyán ól foijjonto aijja Yahudi ókkol, Kiristan ókkolor keladular fisone zaiyóre nizor iman ziyán asé yiánore fatala gorer né naki no gorer? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, in to hono asman siri bair óiye de no, zominottún fariyóre bair óiye de no. Iba onor nati, onor futi, onor suti, onor loti, onor bái boinain ól. Etolla ó musolman ól, onor fuzziyán dore talim diba. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolman ól, hono manúic zodi Allar nobir muhabbot zodi pitibir somosto beggúnor muhabbotottún aró beci muhabbot wala banai faijje de óile, Allah taala manúic ibare moronor fore nobir fore hácor goribo, alhamdulillah. Ar zodi e halotor mazé mori zargói de óile, Kiristan ókkolor fokkobaditto, Yahudi ókkolor fokkobaditto, Nasrani ókkolor fokkobaditto, futbol kelowaror fokkobaditto, ó musolman, hoito moribar somot tor iman nan solo bori tui moribi, nauzubillah. Toi in ehón hoileyó hanottú bari zagói añárar. Kiyá? Hoiyum hare, ziba moloi sáb waz gorer, iba zodi World Cupor kéla aiccé de, mane aijja gol hontara hái, Irane hono gol diye né hono, Neymare, Argentinare. Moloi sáb ziba waz gorer, waz hoi zargói, futbol kélar hotá, át át bori hoi giyói, iba ei raitta gúm zade fuain suain beggín gúm giyói, kéla aiccé dekí, iba kéla sa. Zin añárar boyosko ki manúic, ine kéla bolen hoi de zaire, ibe zaire, oto to saire, ki hoda sat done dengori sai boi dekí. Bála bála manúic, somazor manno na gono manúic ibe zaire dengori sai dekí. Kéla sat. Haro hoiba no. Boyan haro goriba no. Allah beggúnore hefazot formok, amin hon. Aijjó gorí no sai, no saiyum samne, ehóno no sai. Bigoto cómot no sai aijjó. Inor bútore zodi asól hákikot zodi one buzítan, aijja one inor fisóne no duittan. Allah añárar fuain ókkolore hefazot formok, amin. Tóile e somosto beggúnor samne dile futbol kéla háram hoi fotowa di. Halal keéngori hoiba no né? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sobsaite boro amanot óilde manúcor izzot, manúcor hók, manúcor somfoti no amanot. Manúc ólor izzot ziyán asé, yían óilde manúc ólor boro amanot. Ói ze sair kisimma manúc, jahannamor mazé, sokor namok jahannamot zoille hoddúa, eçé ek kisim, لم نك من المصلين, añára nomaz adai no gorí, e hotálla añárattún sokor namok jahannamot zola foijjé. ولم نك نطعم المسكين, añára fokir miskin ókkolor feçor mazé hána tuli no di. Mosjid madrasar mazé, efzohánar mazé, en en cúço cúço masum bacca talebe elom ókkol fonna forer. Ziba maa táki de, baf táki de, uggúa zubba silai din, erfore ar hono dóronor hoó silai no fare. Añçottún façi giyói, kinkinottún façi giyói, lesottún bori giyói, ek zura sára ar hono hoor nai. Añáttun tákonor foriyó, e talebe elom ibare añí ek zura hoó silai no di, añáttu tákonor foriyó, e talebe elom ibar botti fis añí efzohánat zaiyóre adai gorí no di, e talebe elom ibare saile añí ek bosór húraki thiañ dit faittám, ek bosóror madrasar somosto fis beggún adai gorí faittám. Añí ín kessú adai no gorí, añí fokir miskinor hók adai no gorí. E hotálla añárattún sokor namok jahannamot zola foijjé, nauzubillah. Tin nombor, وكنا نخوض مع الخائضين. Añára hóde somazor mazé en en manúcor fúañre cómoi haçai, zine córiyot birodí awaz dito, zine mosjid madrasar birodita hotá hoito, zine imamor birudde awaz dito, zine hótibor birudde awaz dito, Islamik eskolaror birudde awaz dito, tobligor birudde awaz dito, mastor daktoror birudde awaz dito, murubbir birudde awaz dito, sinema holor fokkobaditto goitto, nas ganor fokkobaditto goitto, endilla manúc ólor fúañre fúañre añçitam. E hotálla Allah taala añárare age sokor namok jahannamot zolaiye, nauzubillah. Ho kisim ki? Sair kisim ottu ya? Arek kisim. Allah taala formar, وكنا نكذب بيوم الدين. Añárattún sokor namok jahannamot kiyólla zola foijjé de hoit faro né? Añára duniyar zominor mazé accílam de yá, kissú kissú bicóy loiyóre ahératoré occikar gorítam. Ete muke hoói, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. واليوم الآخر mani ahérator din kaim óibo de yíanoré añí iman anílam. Yían kintu hoói, kintu hóde añárar amolor duara ahérator dinor occikari fa zaito. Keéne fa zaito? Foila hoiyé de hádis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hono manúc zodi hono manúcor izzot nosto goijjé de óile, hono manúcor cekayot goijjé de óile, gibot goijjé de óile, Allah taala kiyamotor kothin hácoror moidanor modde somosto manúc ókkole deke fán goríyore jahannamor oinor hóra diyore manúc ibare bóle e moidane hácoror mazkáne bañdí rakíbo. Ó duniyar musolman ókkol, e moidane hácoror modde Allar nobir wada onuzai añáre zodi bañdí raké de óile, añí corme muk deháiyum hoçé. Duniyar zominor mazé añár átor mazé hóra uiththé de óile, babaye binna fozor façite no façite, somfot zon asé beggún diyóliyo, e fotóinnare fulicor hátottún sorai loi ané náki no ané? Kiyá? Maincé dekétte corom lagedde. Táile duniyar zominor mazé cúdu ek foijja manúce, ek bolokor, ek kemfor, ek zagar manúce dekétte corom lage. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde tamam duniyar manúc ókkol, boddin ókkol só, zoto mohluk Allah taala foida goijjé, beggúne dekíbo de din yíanor foti zodi añáttu biccác tákito, táile añí honodin gibot cekayot honodin gorí no faittám. Táile buzá zadde, añí hoói añí ahérator dinor iman ainní, kintu añár amol duara añáttu ahérator ki fa zar? Inkariyot fa zar. E hotálla hóde añárar sokor namok jahannamot zoille. Táile buzá zadde, yá sair kisim ín céc gorí, foila sair kisimor ek kisimot zaigói fara. Foila sair kisimor mazé ek kisim ki de? Hefzu amana, amanotor hefazot. E amanot maincór izzot yían zodi amanot de añí buzítam. Aziya duanot boi boiyóre suça tani tani, sigaret tani tani, Fan hái háiyore dat gutái gutái, sá hái hái, micthi hái hái, nasta hái hái, añára manúicor gibot gorí no faittám. Manúicor izzotor beizzoti hotá hoói no faittám. Hoóir kiyá, ahérator dinor ki nái? Biccác nái. Muke hoóiye, e hotá yíanor zetukkún aññí dolil aní di no fari, totukkún to jahannamor oinor hora diyóre añáre bañdí rakíbo, ói Allar wada, Rosulor wada. Yíanor foti zodi añáttu biccác tákito, Húdar kosóm gorí hoóir, duanot bói one gibot gorí no faittám. Tóile buzá zar mane, muhtaram dustó buzurgó, hefzu amana, amanotdari ziyán asé, amanotor hefazot añár bútore nái. Zodi amanotdari táke de óile, Allar nobi forman, tóu ma no tákileyo, baf no tákileyo, sompot no tákileyo, dec no tákileyo, Allah taala onore, Allah din duniya ahérat beggún di raikké, alhamdulillah. Allar nobi zodi hotá ettór hoódde óile, duniyai ahérat beggún asé íbattú hoódde óile, aññí cúdu amanotdari kiyá boli no faittám, aññí ekkán loiyóre zodi din duniya ahérat beggún fai de óile, alhamdulillah. Manúic hondilla hoóit fare nái. Annasu binnas. Manúicoré foriso gorit fare de, manúicor loiyóre somporko goille. Kúb bála bála manúic. Lenden goille one buzí faribá de hottór hon dorozar manúic. Añárar háyator mazé añára biccác no gorí maincór dúka de hodin. E dui ek bosóror modde maincór loi muamalat gorí uggúa manúic, huzur, beci hosto óiye de, 1000 goi thiañ do. Hodin Rosulor sunnot onuzai thaim thík goríba, hodin fore di faribá, hoó tuñí añáre. Eto tarikot, thík asé, thík asé. Tarik íba zaiba, aijjó kol no goré. Nok gorí dilam, no mate. Toto hosto óile báñgi báñgi do. Duniyair mazé asan goille Allah moidane hácorote asan goríbo buli hoór. Ese aññí tuáñre asan goillám, tuñí keéngori keéngori diba de hoó. Ó no de tuáñr. Ekzon no. Edduror modde aññí 2 bosóror modde sáto manúicor sáte lenden goijjí, aijjó ekkán thíka to no fai. Aijjó ekkán thíka no fai de thíka. Ehón buzít faijjí de, háre, manúic hon dorozat zaiyóre foóñiccé. Alhamdulillah, añáttu honó manúic ekkán thíka far buli honó ki hoi no fare. Ekkán thíka. Cúdu mosjid, madrasa wala, mosjid wala, Allah hoit faribo, banda, tui añáre hókkan adai no goros. Ar mosjid wala hoit faribo de, zará imamoti gore ítara zane. Prai somoi imam sáb aiste, boiste ba ki hoó de elakar maincór hók adai goitte ekটু ki hoó becom. Dhákke fadi ze kessú. Hótib zará gorér, waz gorér cúkkurbar din becom kessú. Fonná forair, fuaindór hók adai no gorí, thík moto no uçí, becom kessú. Endilla ín sára honó maincé añáttu thiañ faran hoiré, incáallah, honó musolman ba kafere hoi no faribó, aññí huzurottu thiañ fair. Kintu aññí hoitó de. Ín ajib lage hoiddé, gom manúic, gom, gom manúic. Hoilé aññí ciban madrasar muútun saf goittó. Huzur óile beton di no farer, huzur, onora waz goró, thiañ beci asé Allah. Ehón no dile biccác no zar. Thiañ beci asé de no asóle. Zar gal zettór Allah íballa edin bebosta gore de. Huzur óile naki no? Gal zettór Allah edinor bebosta gore. Abar hálali foicá zun asé, ín abar far foriman zoma no táke, ín saiyó. Hálali foicá íba kanaat zeddúr di dile Allah íbare solai zaiboi, íbare naformanit félai dino zaibo thiañ ín diyóre. Hárami foicá óile far foriman táke, kintu abar futbol kélar mazé Allah thiañ báñgi dit fare. Fare naki no fare? Hárami foicá futbol kélar somot Allah thiañ báñgi dit fare. Goru mela dit fare. Najaiz torika loiyóre midiling sara aniyóre nas gan dit fare. Hálali thiañ di no fare. Te ehón 1000, 2000 no, 20,000. Fet fuijjé de, accíle kusai kusai di. Ebbar diyé wada, báñgi félai. Ebbar diyé wada, báñgi félai. Ín abar añáttu fusár luwa foribó, huzur, onottú fora giyé malla. Te ehón nobuwotor doros loiyé de manúic añára. Añára maincóre to hosto goríbar cúzuk nai, hosto dibar. Bera hoóidde, duniyair mazé honó manúic zodi honíkkattú dár udár loiyé de óile, di no faredde óile, íbare asán gorór nan córiyotot asé, Allah kiyamotor moidanor mazé íbare asán goríbo buli hoór. Ó bái, Allaye añáre asán gorór fán, aññí onoré asán gorí di, onoré hottú diba de hoó na. Ek din dui din fore awaz diyé. Beci hosto to zor. Ekká hosto óile keéngorí diba de hoó na. Abar hoóidde tuñí ek kufare no diyó na, tuáñttú hosto ói zaiboi. Ek mac ek mace 5,000, 5,000 óile 20,000 óile ho mac laibo? 4 mac, 4 macor matát diyó na bazi re bazi. Mace 5,000, 5,000 diyó. Aijja eggúa thaim, hailla eggúa thaim, 5,000 tiya eggúa dai félonor. Tóile thaim aijja eggúa giyói, hailla eggúa asé. Dile dile, no dile ar kessú goríba. Mamala mukaddamat kessú goríbar nái. Uggúa alem ónor foriyó, íbar bútore zodi amanotdari no táke de óile, diyanotdari no táke de óile, tóile zati ar ki faida hásil goríbo alemottú? Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, dukkór hotá buzái. Hoito añáttu aró bicí monor mazé dukko faiyan de manúic ól asé de tákibo. Manúicoré dile ho bezar, no dile ek bazar, na, buli giyé. No dile ek bazar, dile sát bazar. Dile sát bazar, no dile ek bazar. Hodún no dile beça no de, ze ta 5 tiya udár táki, 10 tiya udár táki no de beça. Bas, yián hoiyé de furai giyé. Dile át bazar no, ehónor mazé calculator maille tin háte 21 bezar hoó foribo. Tin háte 21 bezar, 21 bezar. Etólla añárar ek huzure hoódde, korzaye hásana doonnán sunnot. Allar nobi zodi e zomanat tákito, korzaye hásana no doonnán sunnot hoito. Maincór hálotor mikká sai korzaye hásana no doonnán sunnot hoito. Kiyá añárar hálot loi buzí diwa. Diyé de sunnot adai goijjé, suwab uggúa maincór musibotor mazé thiañ diyé, íba etekafor suwab loi zorurot fura goijjé. Abar fite thiañ loi gúraite, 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 itaré fol bana féle, ítiyó fol gorí giyé, itaró ebadotor hólor, itaró ebadotor hólor. Tóile ei hísabe korza hásana no doonnán bála na ar beci. Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, hefzu amana. Sairgán jinis honókiyór bútore táke de óile, duniyar ar honó kessú no táke de óileyó, e sairgán diyóre Allah onore jonnotor rahabar banaibo, alhamdulillah. Ek nombor amana, hotár maiddome amanot, zobanor maiddome amanot, thiañ foicár maiddome amanot, zaga zominor maiddome amanot, somfotor maiddome amanot, lendenor maiddome amanot, hotá mojlisor maiddome amanot, zimmadarir maiddome amanot, mastor óile mastoror amanot, daktor óile daktori amanot, alem óile alemi amanot, waiz óile waizi amanot, imam óile imamotir amanot, waiz óile endilla khotib óile khotabotor amanot. Ar sobsaite boro amanot óilde manúic ólor izzotor hóti no goron. Manúic ólor izzot ziyán asé, onor hañsé hefazot tákon, bonnai no goron, gibot no goron, cekayet no goron, yián óilde sobsaite boro amanot. Farim né incállah? Tui goijjí din keén óibo? Allar hañsé maf sailé Allah, kintu gibotor guná zattú zar goijjí, ítattú maf saá foribó, saiyó. Yián mone rakkí, ene eçé handilé ham no óibo. Zar gibot goijjó, íbar hañsé, "Ó bái, añí tor gibot goijjí, añáre ekká maf gorí de." Maf no goríbo de honódin honó manúic asé? Théngot dóri, foót dóri maf só, hañdó íbar hañsé zai, "Ó bái, añáre maf gorí do." Gibotor guná, zetókkon añí sabut di no fari, dolil di no fari, kiyamotor moidanor mazé jahannamor oinor hora diyóre bañdí rakíbo buli hoór, "Ó bái, tui ekká añáre maf gorí de sána. Añí jahannamor oinottú basi fari de endilla añáttu honó amol nái. Yiánor wasté óile Allah añáre jonnot de fán, báire bái, tui ekká añáre maf gorí de." Faijjum né incállah? Maf sailé maf gorí. Fottí zonottú maf sailé maf gorí. Manúicor dil eto sokto no. Tóile ek nombor hefzu amana, amanotor hefazot goron, amanotdari goron. Amanot bout kisim asé, zamai bout dórmor mazé amanot asé. Ma baf fuainor mazkáne amanot asé. Cami istirir mazkáne amanot. Hár etebare amanot, amanotdari rakíba, hefazot rakíba. Dui nomboror mazé óilde sidiku hadisin, muk diyóre hañsá hotá hoiba, misá hotá no hoiba. Hoçé asó? Huzur, hoddúr aiccó, wazot aiyér de. Aijja zamot bazi giyé de, giya ki hoó de, moris sek fuc faraiyé. Hoddúr de asó huzur, Kut Bazar foóñici giyé de, aijja górottu bair no. Añára miting boi giyé, one hoçé maccáb. Mojlis boi giyé goi. Ede añí gari ita. Ita aijja gari góror ganor dháke táki. Aijja rastar gari no uçé. Tóile sidiku hadisin, zoban diyóre hañsá hotá hoón, misá hotá no hoón. Zamai bouwor dormiyanor mazé misá hotá hoiyóre ubbác no gorón. Fuain de ma bafor dormiyanor mazé misá hotá hoiyóre ubbác no gorón. Ei misá hotá hoi zoban yiánore zodi robaror moto dhér banai félai de óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé bóle manúic íba zoban diyóre misá hotá hoó cúru goríbo, nauzubillah. Allah keén goríbo? اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Eçé hoiyé de misá hotá hoi ubbác gorí félai de. Íba bóle hoiyé de kiyamotor moidanot zaiyóre gal siribo misá hotá hoibolla. Allah gal siribar age fúañre fúañre kudurotor faththi lagai de félaibo. Ebar áte hotá hoibo, thénge hotá hoibo, samra hotá hoibo. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. E samrare zeéñtte hotá hoó cúru goríbo, malike hoibo, samra, Añí toré none cít kella, orir tel diyóre, córicar tel diyóre, malic gorí gorí cúndoijjo zai. Toré none añí fáçito no di, ó uñçor samça, añí toré none endilla kirim bebohár gorí gorí, lipstik bebohár gorí gorí, añí tor uñçor samçare foriskar raikki, córilor samça, skin ziyán asé yíanore añí foriskar raikki. Ó samça, aijja ken tui añár biruddé nalic dor? Samçaye hoibo, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة. Añí hoóde, one malikor biruddé hotá hoibolla no sair. Añáre Allaye hotá hoibolla takot diyé, ze Allaye tamam makhlukat ókkolore hotá hoibolla takot diyé, subhanallah. Ze Allaye tamam makhlukat sricthi goijjé, e Allaye añáre takot diyé de tor biruddé nalic dibolla. Ó bái, añí tor biruddé nalic dibolla no sai, hone hoibo de samçai. Tóile e zoban yíanore misá hotá eçe zaiyóre no hoó fán. Asá hotá hoóiya zoban bana foribó náki no foribó ze? Bour fúañr de no hoó, bout ki hoó de? Hoó de tin zagat hoó de asá, misá hotá hon jaiz asé bóle. Zuddór moidanot ki hoó de kafer ókkolor muúntu, erfore zaiyóre bou zamair dormiyanot hoór dhoilla bair gorí añára. Ín bebahár no goijjó. Ek hotá hoiba de asá hotá hoiba. Ín agor zomanar loi ehónor zomanar loi bout bec hom. Ehónor zomanar asá hotá, misá hotá eçe bou zamair dormiyanor mazé hoite hoite eçe ofisot zaiyóre misá hotá hoiba na. Zala hoite hoite moidane hácorot zaiyóre misá hotá hoó no fore fán. وصدق حديث, dui nombor mazé óilde zobantún asá hotá bair goron, misá hotá bair no goron. Tin nombor mazé óilde وحسن خليقة, ahlak cúndoijjo goron. Aijja añárar fuain-ór ahlakor mikká sailé murobbi ókkolottu sokor faní zore. Hére, e zomanar fuain. Agor zomanar fuain, ustador eto somman, murobbi ókkolor eto main monto. Sulore uwa gorí no haçito murobbi ókkolor muúntun. Suça no thanito, biri no thanito, nagin nise ki hoto longi no findito, saikelottu solai no zaito, ustad dekíle saikelot félai zaito, añçi zaito. Ehóne saikel solade, "Sar, assalamu alaikum." Ite saikel solade, "Assalamu alaikum." Agor uno saikel théng diyére rakí, saror sáte salam goitto. Ehón uçói, tuáñra e zomanar hoicca fuain enke ói giyé hoilé, adá beci no maitto. Añí tuáñr hái eén no gorí. Añí añár hái gorí de, añí sorkaror hái gorí de. Ar hoó na náki no hoór? Maincór hotá to dure, fuain de foijjonto hotá ín hoór. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ín óilde ahlakor biforit hotá. Duniyar zominor mazé maincé zoto nek amol gore, somosto nek amol beggún Allah taala moidane hácoror mazé fallar mazé mafibo. Allah kiyamotor moidanor mazé fallar mazé neki edde bodi ki goribo? Mafibo. Fallar mazé, nekir fallar mazé zeñtté neki tuli dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hadisor modde أثقل الميزان. Fallat tuli dedde óile sobsaite beci bari óibo de ekkán amol, yiánor nam óilde ahlak. Sobsaite beci bari, sobsaite beci bari amolor nam óilde ahlak. Duniyar zominor mazé namaz, ruza, zikir, haj, telawot, sodka, manúcor musaada goron, muhábbot dahán, dawotor haz goron, mosóit fonná foron, madrasat fonná foron, imamoti goron, hótibgiri goron, hoto amol asé. Sobsaite beci dami amolor nam óilde ahlak, أثقل الميزان. Fallar donor fore fore fallare bari gori félaibo, subhanallah. E ahlak zodi cúndor ódde óile, mere muhtaram dosto buzurgo, e tin nombor mazé e ahlakore cúndoijjo banaidde óile, Allar nobi formar, tuáñttu hono jinis no tákile Allah din duniyai Allah tuáñre kamiyab goijje, alhamdulillah. Murobbi ókkole hoto tebi no sais, kéla no sais. Ite duñjja gum gum aijje de uñitte óire, ek konto uitte de mogoribor tót. Engori ke gum zor, hoda ite kéla sai bolla matá fatol gorí de. Tóile dinor gumó halas, raitar gumó kélat halas. Tóile eggúa musolman zodi endilla gorí nomás no forat táizer goijjé óile, moot táizer goijjé óile, ítar zobanottú kolima bair óibo to duror hotá, ítar zobanottú hon Argentina name ó bair óibo na, nauzubillah min zalik. Tóile tin nombor mazé وحسن خليقة, ahlak cúndoijja goron, ahlak sorittor bála goron. Sair nombor mazé óile fúrai zargói waz. 11ta baji zargói. Sair nombor mazé óile, وطهر في طعمة وعفة في طعمة. Ó duniyar musolman, en ekkán bicoy, Ze bicoiganor somporke Allah taala Kurane Karimor ayat nazil goijjé, somosto nobi ól beggúnore talim de, somosto ummot ól beggúnore talim de. Allah hoódde, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Ó nobi ólle, somosto nobi ólore formadde, tuáñra halali rizik feçor mazé golo, واعملوا صالحا, erfore nek amol golo. Muhaddisine keram ókkole, mufassirine keram ókkole formar, hoódde halali gezar fúañre nek amol goitté hoiyé mani ekkán jinis buzá zar, nek amol loiyóre, halali jinis loiyóre somporko asé. Halali jinis goille tobligot zaite hoibo, halali jinis feçot goille imamor fisóre nomaz foitté hoibo, halali jinis feçot goille fua madrasar dike dito mone hoibo, halali jinis feçot goille efzahana cúndor laibo, moktob cúndor laibo, madrasa cúndor laibo. Allah somosto mumin muminat ókkolore hoór, manúic ólore hoór, يا أيها الناس كلوا من الطيبات. Ó duniyar mumin muminat ókkol, manúic ól, كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Añí Allah tuáñrare halal jinis, jinis, fakizogi jinis di, toiyibat jinis di, to tuáñra hó. Erfore Allar cúkuriya adai goró. Muhaddisine keram ókkole, mufassirine keram ókkole formadde, e ayator mazé hónor fore, halali rizikor fore cúkuriya adai goitté hoiyé. Tóile cúkuriya loiyóre halali rizik loi ki asé? Somporko asé. Haram jinis goille cúkuriya bair no óibo. Haram jinis óile nek amol foti rogbot no óibo. Tóile Allar nobir hadis onuzai, أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Duniyar somosto beggún fot ói zailé, gór bari dóngco ói gilé, sompot dóngco ói gilé, dec hárailé, ma hárailé, baf hárailé, don doulot hárailé, e sairgán jinis, ek nombor amanotdari, dui nombor asá hotá hoiya zoban, tin nombor mazé, ó musolmanor maiyafua morotfua, cúndor ahlak wala.